Oni mi zrobili cholesterol? No. Trójglicerydy i cholesterol miałeś. I mówisz, jak będzie zły, to mam iść do lekarza. No to musi. Akurat dzisiaj leczy. No przyprawy niedrogie, bo w Kielce są strasznie drogie. In the party, he just wanna roll. In the party, he just wanna roll. In the party, he just wanna roll.